Hey, mi tin quick tip, mi tin quick tip. Ora bo ta log in den Windows, semper bo por skibi bo password, toh? Bo ta mira bo password ta largu, ta vervelu. Bo djis pa bo computer, pa bo of bo tablet riba Windows 10, bo por pone un pin en bes di password. Keme lo bo tin e password, pes un pin pa bo tende mas quick. E pin tin kuater sifra, por ta un, dos, tres, kuater. Mi ta mustra kon pa hasi el. E ta great, e ta great. Bo ta djis click riba start, bai na settings. Accounts anto sign in options. Aki nan bo ta bai na pin, bis'é add. Anto e ora e ta pidi bo pa bo pone un pin, no? Mi ta pone un pin, un, dos, tres, kuater, un, dos, tres, kuater. Ok. Anto kla, ke men disi djabe, mi por skohe e ora ku mi ke drenta ku mi pin. Dek, un, dos, tres, kuater. Anto mi ta drenta ora ku mi pin i no un passport. Mas fásil, mas lihe. Bon.